ورب العالمين في الدارين، آمين يا رب العالمين. Yang mananya? Kha. Khamisan. Khamisan, yang kelima. Man nasiyat ta'rifuha. Yalah. Khamisan al-mutahayyiratul mutlaqatu. Mutahayyirah mutlaqah. Ta'rifuha, bermula definisinya, definisi daripada mutahayyirah mutlaqah. Hiya man nasiyat adataha, orang yang lupa akan kebiasaannya. Qadran, jumlahnya, jumlah haidnya, wa waqtan, dan awal waktunya haid. Walam takun mumayyizatan, dan tidaklah dia yaitu mumayyizah. Maksudnya syarat mumayyizah kada terpenuhi. Kalau mumayyizahnya kada usah lagi ya, kalau lapah-lapah lah, apa bingung-bingung lagi ya lah. Bilanya mumayyizah kan berarti nang kuat dihukumi haid ya lah. Au nasiyat ibtida ad-dauri, atau lupa oleh dia akan awal daur. Daur itu kan kumpulan daripada haid dan suci. Mutahayyirah al-mutlaqah ini berarti haid nang sebelumnya tu inya kada ingat lalalu. Awal haid kada ingat, jumlah haid kada ingat, pokoknya kada ingat lalalu. Sababut tahayyuri, satu, dua, sebab tahayyur. Tahayyur dia bingung lah. Qad yahsulu sababut tahayyuri bi ghaflatin, terkadang hasil oleh sebab tahayyur dengan lupa. Au ihmalin, ihmal ni bisa kita tu kada tapi peduli, kurang perhatian. Au illatin mutatawilatin limaradin, atau sakit yang lama. Wa nahwihi, dan seumpamanya, awil jununi, atau gila. Imbah gila ialah kemudian sadar langsung istihadah. Nah, ya Allah, berarti kan adat nang sebelumnya kada tahu lagi. Nang banyak tuh mungkin ya, kada ingat lah. Kada perhatian pang dah, kada perhatian. Tiga, hukmul mutahayyiratil mutlaqati, hukum mutahayyirah mutlaqah. Yajibu alaihal ihtiyatu, wajib atasnya, atasnya mutahayyirah mutlaqah, al ihtiyatu, oleh ihtiyat. Wadhalika, bermula demikian itu, lianna kulla zamanin, karena sesungguhnya tiap-tiap masa, yamurru alaiha, yang melewati oleh dia, alaiha, atasnya masa, yahtamilul haida wat tuhra, yaitu memungkinkan akan haid dan suci. Wala yumkinu ja'luha tahiran wala haidan abadan, dan tidak memungkinkan oleh menjadikannya, menjadikannya mutahayyirah mutlaqah, tahiran, suci, wala haidan, dan tidak juga haid, abadan, selama-lamanya. Fata'ayyanal ihtiyatu, maka tertentu oleh ihtiyat, lid darurati, karena darurat. Nah, gambarannya kayak ini misalnya. Di bulan Sya'ban inya kana istihadah ya lah. Di bulan Rajab inya kada ingat adat kebiasaannya, jumlahnya kada tahu, kemudian mulai haid kada tahu. Nah, di bulan Sya'ban itu berarti inya hukmu mutahayyirah mutlaqah. Inya kana istihadah, berarti kan darahnya melewati daripada 15 hari, misalnya darahnya darah merah satu, ya lah. Darah merah mulai 1 sampai 17. Berarti mulai inya keluar darah merah itu, itu kaina dihukumi ihtiyat berataan sampai habis darahnya ke-17. Ihtiyat tuh ya apa makin? Yalah, hukumnya kan nang jimak kada boleh, ya kalu yalah, tapi sembahyang tetap wajib. Nah, paham lah. Ada beberapa nang dihukumi hukum haid, beberapa dihukumi hukum suci. Perhatikan makna ihtiyati, makna ihtiyat. Makna ihtiyati annaha, bahwasanya dia, dia al-mutahayyirah mutlaqah, kal haidi, seperti haid, fi umurin, dalam beberapa perkara. Wa kat tahiri fi umurin, dan seperti suci, fi umurin, dalam beberapa perkara. Fahiya, maka bermula dia al-mutahayyirah mutlaqah, kal haidi, seperti wanita haid, fi sittati asya'a, pada enam perkara. Al-awwalu fi mubasyarati ma baina surrati war rukbati. Bermula yang pertama pada menyentuh sesuatu antara pusar dan lutut. Bagi orang nang mutahayyirah mutlaqah, mulai awal keluar darah sampai habis keluar darahnya, itu harus ihtiyat, karena ada kemungkinan inya haid, ada kemungkinan suci. Maka di beberapa hukum dia dihukumi haid di anam perkara. Satu, inya kada boleh jimak. Nah, yang kedua, wa fi qiraatil Qur'ani fi ghairis salati, dan di dalam membaca Al-Quran, fi ghairis salati, bukan selain salat. Bukan selain salat, jangan bukan selain salat, napi-napi berarti anu lah. Selain salat, selain di dalam haid, inya kada boleh membaca Al-Quran karena dihukumi haid, kecuali di dalam sembahyang. Dalam sembahyang kan inya wajib sembahyang. Dalam sembahyang wajib baca Fatihah, ya kalu lah. Bila inya kada boleh, kita baca Fatihah, baca sembahyang, kada sah, ya lah. Kecuali di dalam sembahyang, ya lah. Maka wajib mandi. Taharatul mutahayyirati. Yalah. Gampang-gampangnya lah. Sucinya mutahayyirah. Idza alimat, apabila mengetahui oleh dia, dia mutahayyirah, yang mutlaqah maksudnya lah ini. Waqtan qita'il haidi, akan terputusnya haid. Inya kan tadi mutahayyirah mutlaqah tu inya kada tahu, apa namanya, kada tahu apa-apa, kadarnya kada tahu, jumlahnya kada tahu, awal haidnya kada tahu. Tapi inya tahu hanya haid tu berhenti di mana. Paham lah? Di waktu apa inya tahu, tapi nang lainnya kada tahu. Bi an qalat, bahwa dia berkata, "A'lamu anna haidi," aku mengetahui bahwasanya haidku, kana yanqati'u ma'a ghurubis syamsi, adalah dia terputus oleh haidku beserta tenggelamnya matahari. Nya tahu, pokoknya aku jadinya nang aku ingat kebiasaanku nang tadahulu, belum tadahulu nih, itu bila inya tenggelam matahari, artinya masuk waktu maghrib, biasanya berhenti darah haidku, itu aja lah. Lazimahal ghuslu kulla yaumin aqiba ghurubis syamsi, niscaya lazim akannya itu mutahayyirah oleh mandi pada tiap-tiap hari, aqiba ghurubis syamsi, mengiringi tenggelamnya matahari. Walaisa 'alaiha fil yaumi wal lailati ghuslun siwahu, dan tidaklah atasnya itu mutahayyirah, fil yaumi wal lailati, dalam satu hari satu malam, ghuslun, yaitu mandi, siwahu, selain daripadanya, aqiba ghurubis syamsi. Seharusnya kan kalau mutahayyirah mutlaqah secara umum inya kada ingat lalu apa-apa, maka setiap sembahyang fardu wajib mandi. Tapi inya ingat adatnya tuh nang sebelumnya itu, dinya bila aku ini masuk waktu maghrib itu biasanya putus darahku, putus darahnya, ya lah. Maka bagi perempuan itu inya kaina cukup mandi sekali aja. Paham? Ketika waktu maghrib, paham kah? Kada lagi tiap-tiap sembahyang fardu. Paham? Wa tusalli bidzalikal ghusli al-maghriba, dan sembahyang oleh dia mutahayyirah bidzalikal ghusli, dengan itu mandi, al-maghriba, akan salat maghrib. Ya kalau sembahyang maghrib aja nang wajib, apa, sembahyang nang, apa namanya, ketika handak sembahyang wajib aja mandinya. Wa tatawadda'u lima siwaha minas salati, dan berwudu oleh dia mutahayyirah lima siwahu, bagi sesuatu selainnya maghrib, minas salawati, daripada salat-salat. Nah, cukup baudu aja lagi. Maksud baudu itu kan, karena inya dihukumi, apa namanya, mungkin suci, mungkin haid, nah, kan istihadah lah. Maka ya kaya biasa dipacul sumbat, kemudian dipacul sumbat, bikin sumbat ini dipacul, kemudian dibasuh, bukan sumbatnya nang dibasuh. Anunya, pabriknya basuh, pabriknya basuh ya kalau, kemudian disumbat, kemudian diplester. Plester itu maksudnya di, apa namanya nih? Soptek. Nah, iyalah. Paham lah. Bila ingat inya, adatnya tuh misalnya ingat berhenti darah, maka di situlah inya wajib mandi, cukup sekali itu aja. Misalnya inya di waktu juhur, misalnya ingat berhenti darah, berarti karena di waktu juhur tuh inya wajib mandi. Imbah mandi itu kan kena isuk kena kaya itu pulang, ya lah. Amma idza lam ta'lam, adapun apabila tidak mengetahui oleh dia, waqtanqita'ihi, akan waktu putusnya darah, lazimaha an taghtasila likulli faridatin, niscaya lazim akannya mutahayyirah bahwa mandi oleh dia bagi tiap-tiap salat fardu. Nah, lalu wajib tiap-tiap sembahyang untuk mandi. Wa idza aujabna alaihil ghusla, dan apabila mewajibkan oleh kami atasnya mutahayyirah al-ghusla, akan mandi, fayusytaratu, maka disyaratkan, an taghtasila, akan bahwa mandi oleh dia mutahayyirah, fi waqtis salati, pada waktu salat. Maksud satu, maksudnya sebelum sembahyang, lain waktu sembahyang mandi. Wala yalzamuhal mubadaratu bis salati, dan tidak lazim akannya mutahayyirah oleh bersegera dengan salat, aqibal ghusli, mengiringi mandi. Kada apa ai, apa namanya, kada langsung kalau inya nang orang nang istihadah kan langsung lah. Ya kalau, tapi ini kan inya kemungkinan haid, kemungkinan suci, ya lah. Lalu inya kada apa ai di sana handak balalambat imbah mandi kada masalah ai. Wa yalzamuha asna al-ghusli, dan lazim akannya mutahayyirah di pertengahan mandi, an turattiba baina a'dha'il wudu'i, bahwa mengurutkan oleh dia mutahayyirah antara anggota-anggota wudu. Idza lam yakun ghusluha bil inghimasi, apabila tidak adalah mandinya bil inghimasi, dengan menyelam. Kalau menyelam, kada usah gin ya lah, cukup. Kalau baudu kan baudu apa ya, langsung kalau baudu tuh nah. Misalnya baudu kan langsung urangnya berbuat ya lah, baudu, niat baudu, kada perlu tertib lah kok ya lah. Kalau baudu langsung ya lah, kada perlu tertib. Nah, ini mandi, mandi ihtiyat namanya kan, mandi karena ihtiyat, paham lah? Mandi karena ihtiyat, paham? Bukan mandi, kalau mandi misalnya mandi haid kan, kalau inya mandi wajib maka otomatis gugur hadas kecil. Ya kalau bila mandi wajib berarti hadas besar kalau lah. Ketika mandi wajib kemudian kada menjapai nang, ya lah. Ya kalau mulai niat tuh kada menjapai nang membatalkan wudu, kada melakukan pembatal wudu, berarti kena bila imbah sudah mandi harus lagi wudu. Kalau otomatis gugur hadas kecil, tapi ini mandinya ihtiyat, mandi ihtiyat, paham lah? Lalu kaya apa caranya? Bila inya imbah mandi handak kada bawudu lagi, lalu wajib inya mentertibkan ketika mandi, mentertibkan anggota wudu. Misalnya mandilah, mandi ya Allah. Misalnya apa namanya tuh? Selang misalnya lah, selang ya Allah. Kan di mahal kok kena belinya misalnya tuh niat mandi kemudian apa namanya tuh di apa namanya dikasatakan. Ya kan baju tuh mengenai beritaan kok kasatakan nah. Muha ya Allah. Kemudian tangan kasatakan. Harus ada kasatnya, paham lah. Bila kada kasat kena kaya apa? Kalau tidak makasat bajunya kan seberitaan takana ya lah. Lalu dikasatakan membasuh muha, basuh tangan, kemudian membasuh apa nih, anu kepala, paham kah? Bila sudah mentertibakan ketika mandi, maka kada perlu lagi bawudu. Tapi misalnya bilanya nang, wah, asa ngalih ini nah, ya mandi barang, mandi mah mandi kena bawudu biasa. Iyalah. Kada lapah tuh bilanya nang, wah, ngalih banar nang mentertibakan, nah, kayapa-kayapa ini nah, kada usah ya, kada usah lah. Bukannya kada usah mandi. Lakian ai. Tetap ai mandi lakian. Pada mandi. Maksudnya mandi-mandi biasa, yang lain mandi ini. Salatul mutahayyirati, salat perempuan yang mutahayyirah. Yalzamuha, lazim akannya mutahayyirah, an tusalliyas salawatil khamsa, bahwa salat oleh dia akan salat lima waktu. Walaha an tusalliyal janazata, dan baginya, baginya mutahayyirah, bahwa salat jenazah. Wan nawafila, dan salat-salat sunnah. Artinya bila satu kali baudu, satu kali baudu nih, bisa sebanyak-banyaknya salat jenazah, sebanyak-banyaknya salat sunnah. Misalnya ada orang lima kifayah hari itu. Berapa lagi? 20. Dua kali lima. Berapa, Mak? Dua kali lima, Mak. Anak aja nah. Berapa, Mak? Apa aja? Dua kali lima, Mak. Dua kali lima aja. Dua kali lima berapa? 100, Mak. 20.000 kali lima. 100.000 makan sehari. Ya lah. Doa makanya. Paham lah? Bila niatnya misalnya, apa namanya, untuk sembahyang fardu, iyalah, untuk sembahyang fardu, maka boleh sembahyang jenazah, kemudian sebanyak-banyaknya salat sunnah. Sawaun kanat rawatiba au ghaira rawatiba, sama saja adalah dia nawafil, rawatib atau bukan rawatib, qabliyah ba'diyah atau bukan qabliyah ba'diyah. Manjelas pasal sembahyang lah, ya lah. Kemudian siyamul mutahayyirati, puasanya perempuan mutahayyirah. Ini ada kan yang pernah kena mutahayyirah nih? Mungkin ya, mungkin, mungkin nih, mungkin. Kalau di rumah, di rumahnya kalau lah kuitan-kuitan tuh kayaknya rata-rata mutahayyirah berataan tuh. Ya Allah. Soalnya kada tahu, kada tahunya bilanya keluar deh, iya deh, ya Allah lah. Sampai 300 hari. Haid ulun, aku haid terus di setahun haid aku ji. Ya Allah, ya. Ya kalau, ya, aku tekan aku itu lah. Kalau tahu, anu, Mak ai. Kami belajar di pondok ini, ini. Ah, sidin. Aku haid ji sidin. Pian ingat lama. Nah, ya kalau ini kada ingat, pasti kada ingat deh. Bukannya kada ingat, pasti kada tahu. Ya Allah. Nah, kada tahu tuh, kada sakin dari awal aja, biasa aja kaya lah. Kami nang anu aja kan, misalnya bila keluar darah-darahnya haid, pokoknya bila limpah pada nang, apa namanya, limpah pada 15, ya kada sembahyang beritaannya. Ya Allah, ya lah. Ngalih wan tuha, ya Allah, bingung wan tuha nih. Surang bingung jua. Yajibu alal mutahayyirati, wajib atas mutahayyirah, an tasuma, bahwa puasa ulih dia, Ramadana kullahu, Ramadan semuanya. Nah, jam. Inya keluar darah 35 hari dari awal Ramadan, misalnya 35 hari, ya lah. Tapi inya kada tahu kebiasaan nang sebelumnya, kada ingat. Imbah gila. Ya Allah, ya Allah, imbah gila. Sadar. Sadar. 35 hari. Misalnya 35 hari. Maka sabulanan tu wajib puasa. Paham? Wajib puasa. Karena inya kemungkinan haid, kemungkinan suci. Kaya itu lo, Pak. Ada kemungkinannya, karena kada tahu. Lain kaya misalnya adatnya ada sebelumnya. Ya kalau misalnya adatnya misalnya 3 hari, ya kalau karena istihadah bila inya ghairu mumayyizah berarti 3 hari. Ya Allah, berarti sisanya tuh mandi lagi. Ya lah. Seandainya tahu itu istihadah, ya Allah. Nya kan mal istihadah ini kan bulan yang kedua daripada istihadahnya, ya kalo. Ya kalo, ya kalo itu nang mengetahui nang kita nak anu tuh, nang kita nak mandi langsung tuh. Paham? Mandi langsung misalnya di hari ketiga mandi langsung itu kan harus bulan kedua istihadahnya. Misalnya tadi 35, ya lah. Berarti kena mulai awal tuh hukumi ihtiyat mulai hari pertama karena kada ada kepastian seberitaan. Nah, mana haid, mana suci. Ya kalau ada adat kan ada kepastian di mana haidnya. Ini kada ada kepastian, berarti mulai awal Ramadan sampai 30 Ramadan dihukumi ihtiyat, inya wajib puasa, wajib sembahyang. Kemudian inya wajib ketika setiap sembahyang fardu mandi apabila kada ingat terputusnya darah. Baca Quran inya kada boleh, ya Allah ya lah. Kemudian puasa wajib, wajib lah puasa tadi nang berat-beratnya. Sembahyang wajib, ya lah. Nah. Lihtimali annaha tahirun jami'ahu, karena memungkinkan bahwasanya mutahayyirah tahirun jami'ahu, semuanya suci. Ya Allah, kemungkinan semuanya suci. Summa tasumu syahran akhara, kemudian puasa oleh dia pada bulan yang lain, kamilan, secara sempurna. Berarti mah kada, ya lah. Paham? Inya tadi kita anggap nah, pasnya 30, 30 apa namanya, karena istihadahnya, ya lah, 30 hari. Kalau adanya 30 hari, berarti kaina puasa kan nya, puasa wajib ya kalau ya lah. Kaina bulan berikutnya inya wajib mangkada pulang 30 hari. Karena kan kemungkinan inya suci, kemungkinan inya, ya kalau kemungkinan inya suci dari 1 sampai 30, kemungkinan inya haid 1 sampai 30, berarti wajib dikada 30. Ya boleh lah. Kemungkinan haid, bila haid wajib boleh dikada. Wajib. Ya lah, berarti kan 30, berarti 30 tambah 30, 60. Nah, 60 hari hitungannya. Nah, gampangan mana lah paham hitung ya lah. Ini akibat saurang. Akibat saurang jua lalai. Apa lah, lalu diberati oleh agama. Tiwas ya lah. Fayahsulu laha min kulli syahrin arba'ata asyara, maka hasillah baginya mutahayyirah min kulli syahrin arba'ata asyara, daripada tiap bulan oleh 14 hari. Summa tukammilal yaumainil baqiyaini, kemudian menyempurnakan oleh dia mutahayyirah akan 2 hari yang tersisa. Bi an tasuma min samaniyata asyara yauman, bahwa puasa oleh dia mutahayyirah dari 18 hari. Salasatan awwalaha, 3 hari di awalnya 18 hari. Wa salasatan akhiraha, dan 3 hari di akhirnya 18 hari. Fayahsulul yaumani al-baqiyani, maka hasillah 2 hari yang tersisa. Pahamlah? Paham kada hitungnya tuh? Coba tadi. Anggap tadi sini sini bulan pertama. Awan kelabu, ya lah, kadada, kadada, kadada dulu. Nah. Sadah, kalau. Lalu inya kita anggap keluar darah 1 sampai 30 lah kita anggap nah. 1 sampai 30 keluar darah. Ini bisa haid, bisa suci. Nah, kalau kadada ketentuan, ya lah. Kemudian nah, lalu pertanyaannya ikam, fayahsulu laha min kulli syahrin arba'ata asyara, maka hasillah baginya pada tiap-tiap bulan 14 hari. Kayak ini nah. 14 hari itu satu lah, dua, tiga, Empat, enam, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 30. Hasil 14 hari itu dari mana, perhatikan. Maksud 14 hari itulah 14 hari nang dianggap sah puasanya, paham? Itu lah. Fayahsulu laha min kulli syahrin arba'ata asyara, maka hasillah baginya itu perempuan si mutahayyirah daripada tiap-tiap satu bulan arba'ata asyara, 14 hari nang sah, nang pasti sah puasanya. Perhatikan. Nya kan paling banyak masa haid berapa? 15 hari. Kalau inya dari sini bujur-bujur dari awal keluar darah, berarti sampai sini 15 hari ya Allah. Ya Allah. Tapi bisa inya misalnya keluar darahnya kada di awal. Misalnya di waktu asar. Ya lah. Berarti kita sampai di mana sini? Di 16 ya Allah ya lah. 15 hari lebih itu loh kok. Ya lah. 16 ini. Nah, berarti kan, berarti nang kemungkinan paling banyak masa haid 1 sampai 16. Berarti mulai 17 sampai 30 berapa hari? Empat. Nah, 14. Nah, berarti ini nang pasti masa suci. Berarti nang dianggap sah puasa. Paham kah? Paham kah? Nang dapatnya 14 itu. Paham? Ini paling banyak masa haid ya Allah. Seandainya dari 1, kada mungkin pang lah pas, kada mungkin ya kalau misalnya tadi imbah asar misalnya, lalu kaina pas kalau 15 kan pas di sini paling banyak masa haid sampai tanggal 16, berarti kena 17 masa sucinya dianggap ya Allah. Bahitung masa sucinya bukan di tanggal 17 ini kada, maksudnya tuh nang dihitung kaina nang dianggap suci. Lalu kan ketika inya puasa 30 hari, berarti 16 hari nang dianggap inya dalam keadaan haid, ya kalau ya lah. Kemudian sisanya dalam keadaan suci, ya lah. Nah, berarti kan nang pasti sah 14 ya Allah ya lah. Ini di dalam Ramadan, puasa Ramadannya lah. Nah, puasa Ramadannya nah. Lalu kaina imbah bulan Ramadan, bulan Syawal, inya mangkada pulang. Ya lah, 30 hari pulang ya Allah ya lah. 30 hari mangkada tuh kenapa garang? Karena tadi kemungkinan selama 30 hari haid ya Allah, lalu dikada pulang, paham lah? 30 hari pulang kada. Nah, tuh. 30. Inya puasa 30 hari, ya lah, hitung pulang. Jadi paling banyak masa haid berapa pulang? Sampai 16 pulang ya kalau nah. Nah. Alah. Ini hitungan haidnya. Seandainya hitung haid, berarti di sini sucinya mulai 17 sampai berarti berapa hari nang bujur sah puasanya? 14. 14 tambah 14, nah, 28 hari. Sedangkan Ramadan berapa hari? 30. Tuh, sambungannya. Summa tukammilal yaumaini baqiyaini. Nah, ya kalau nang 2 harinya nih kayak apa? Ya, 2 hari kalau tinggal, ya lah. Ini kan nang pasti sah sini. Ya kalau nih, kalau dihitung paling banyak masa haid, ya kalau ya lah. Berarti kan 14, 14, berarti dua. Kalau puasanya 30, berarti 2 harinya nih kayak apa? Ah, paham lah. Supaya bujur-bujur 2 hari pas kena masa suci pulang. Nah, lalu perhatikan. Nah, bi an tasuma fi samaniyata asyara yauman. Nah, dalam rentang 18 hari, perhatikan. Kita hitung, nah, perhatikan lah. Supaya paham tuh maksudnya itu. Satu, dua, tiga. Lakian paham lah? Paham lah? Lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tanggung. Perhatikan. Lalu ujar sidin supaya pulang pas maandak suci, bujur-bujur suci nih, nang 2 hari ini pulang. Paham lah? Ini kan sudah suci lah pasti akan dulu lah. 14 ini kan pasti ada nang suci. 14 tadi di antara sebulan tadi. 14 kali 2, 28. Nang 2 harinya perhatikan. Ujar sidin, puasa di dalam rentan waktu 18 hari. Bukan 18 hari itu bukan sabarataan, kada, ujar sidin lah, perhatikan. Salasatan awwalaha. Nah, tiga di awalnya. Sini nih. Kemudian salasatan akhiraha, tiga akhirnya mati, 18 ini oleh. Nah. Nah. Satu, dua, tiga. Apa tiga? Seandainya, ini kan berandai-andai ini lah. Seandainya haidnya dimulai di tanggal 1, habis asar misalnya, ya lah. Berarti berapa paling banyak haid? Berapa? Berarti sampai berapa? Enam? Lalu sini satu, dua, tiga, ya lah. Sampai 16 ini. Inya puasa satu, dua, tiga, ampat, lima, enam. Berarti kan kalau inya haid dimulai dari sini, ya kalau ya lah. Berarti sini kada sah, sini kada sah, sini kada sah, sini kada sah, di sini pang sah, ya kalau. Berarti dari 6, 17, 18 sah. Nah, ini nang 2 hari ini. Paham? Berarti kan pasti ada rentan dari 18 hari ini masa suci, ya Allah. Bila inya sini puasa, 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 sedangkan haidnya mulai dari sini. Ini kan menghitung di sini tadi, bayar ini supaya mastiakan. Lalu di sini kan kada sah berarti, kada sah, kada sah, ya lah. Sampai hari ke-16 kan masa haid tadi. Berarti nang 17, 18 suci hitungannya, ya kalau kemungkinannya seandainya pulang, seandainya ini kan supaya nang bujur-bujur itu dalam keadaan suci pasti. Paham lah? Kadada nang kemungkinan suci, kemungkinan haid ada. Kemudian misalnya seandainya pulang dihitung, oh, di hari kedua haidnya, misalnya hari kedua, lalu sini lah, satu, dua, tiga, ampat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nah, berarti kan sampai tujuh. Ya kalau ya lah. Nah, berarti kan otomatis kalau matan sini haidnya, ya lah, perhatikan nah. Sampai sini. Inya kan puasa matan sini. Berarti kan sini sah, sini kada, sini kada. Satu lah udah. Sini kada, sini kada, sini dua, ya kalau. Berarti kan pasti kana. Ya kalau ya lah. Bila puasa di 6 hari ini. Seandainya kan haid di sini, sininya sah. Seandainya kena haid di sini, sini nang sah dua ini. Paham? Atau misalnya di tiga sini, inya kan puasa satu, dua, tiga. Kemungkinannya haid di sini, ya lah. Di sini. Hitung sampai 16. Mbak asar misalnya, berarti sampai hari ke-8, inya puasa dari sini, satu, dua, tiga. Ini sah kada? Sah. Ini, Bang. Nah, paham lah. Pasti sah dua itu. Paham kah? Paham? Paham kada? Ini mencari nang bujur-bujur sah. Ini kan tadi bujur-bujur sah. 14, 14 ya kalau karena sudah dihitung paling banyak sini masa haid 14 nang bujur-bujur sah di antara nang 30 nih. Sini pulang di antara 30 ini paling banyak masa haid sampai 16 tadi kada mungkin lah dari awal kada mungkinnya lah. Berarti 28. Nah, tinggal dua. Dua ini pulang cari pulang nang bujur-bujur suci. Nang kemungkinannya tuh kadada untuk suci untuk haid kadada. Ya kalau ini kadanya lah. Paham lah, paham lah. Mananya? Nyata aja deh. Masa bulan kedua, bulan kedua yang ini nih. Lakian jangan betakun gin. Kalau haid kena. Enam bulan pertama tuh awal Ramadan. Itu anggap Ramadan nang satu di atas lah. Mana? Itu kah? Itu anggap sebelum Ramadan, anggap lagi. Ya, ya, ya. Itu anggap bulannya Ramadan. Sawal. Zulkaidah. Ya, jadi 3 bulan ya, kalau misalnya. Jadi Ramadan tuh puasa dari awal ya. Puasa dari awal, seandainya keluarnya dari awal. Atau misalnya dari sebelum Ramadan. Pokoknya ketika Ramadan tuh ada keluar darah, pokoknya. Bukan berarti dari awal Ramadan, kada umang puasakan di awal Ramadan, aku di awal Ramadan kena aku, anu, aku buka anunya keluar, mau bang itu. Misalnya ini, misalnya di 28 apa tuh, Syakban, ya lah keluar darah dah. Sampai misalnya melewati sabulanan Ramadan, ya lah. Kada mesti misalnya harus awal Ramadan sampai 30 Ramadan. Ngintu celaka sakit banar bagangnya kalau ya lah. Bang. Kalau kada menunggu anu, kada lo 15 hari hanya puasa. Apanya? 15 hari itu misalnya lebih daripada 15 hari, hanya nunggu Kada kawa, makanya ini mutahayyirah namanya, mutahayyirah mutlaqah. Ini memang diberati orang nang kaya ini. Memang diberati orang kaya ini. Memang diberati orang nang kaya ini. Pokoknya bila kan ingat lagi dari awal sudah. Dari awal kebiasaannya, paham lah? Paham kah? Kaya apa lagi? Kaya ini pang hukumnya. Banyak belajar kada apa ai. Hanya belajar itu kan kita, apa namanya, apa namanya tuh, begematan bahasa kita. Kada mau pang langsung. Kada mau misalnya hanya belajar anu, bah kana aku najir, mati itu ya kalau habis belajar. Habis belajar sekali ya Allah. Kadang-kadang belajar ini membuat anu jua, lapah jua ya Allah. Maka dari tahu tuh hukumnya tahu, jangannya kada tahu tuh kok tambah ya Allah lah. Tapi kada kawa jua pang ada nang melajari sawang dihindak itu pulang luput. Paham, Nek? Tanyakan apa? Bulan ketiga. Bulan kedua istihadah gue itu. Ikan gue itu bulan pertama Syakban itu pasti itu kada tahu lagi sudah. Ini kan bulan nang bulan apa namanya, bulan Syakban tuh inya kada tahu jua sudah. Karena sebelumnya kada tahu. Ini kan berarti harus nang kedua istihadah ya Allah. Kada mau nang pertama ya paman kan inya kada tahu lagi dari haid kah kada, kada tahu lo. Nyata nang kedua sudah. Itu nang sebelumnya tuh pasti deh kada tahunya. Biasanya kan Syakban, kemudian sebelumnya apa, Rajab. Di Rajab tuh pastinya kada tahu, lalu di sini kada tahu sini. Lalu inya ke sini lah, misalnya kan istihadah lah lah, istihadah lah kok. Inya kan kada kawa menghukumi kena sudah apa namanya 15 hari hanya inya mandi lah kok, iyalah. Nah lalu inya sini kada tahu, kada tahu lagi apa namanya, kebiasaan situnya kada tahu lagi, paham lah. Lalu dari awal lagi deh. Inya kan belinya istihadah itu dihukumi istihadah nang kedua. Nang pertama kada kawa kaya menentuakan nang pertama. Ya Allah. Bisa inya beihtiyat misalnya inya puasa, inya kada membaca Quran segalanya, sakalinya sehari aja ya Allah ya lah. Mau pang ya lah. Paham lah? Bulan nang kedua nang pada daripada bulan Ramadan tuh keluar darah jua kah? Apanya? Keluar darah jua kah sebulanan? Yang pada Ramadan sebulan. Keluar kada kah tetap ai. Inya kan tadi mengganti itu. Yalah, mengganti yang situ tadi. Itu istilahnya kalau sini kada kah? Mengganti yang tandanya kada siap, tetap aja diganti. Tetap aja diganti. Karena ada keturunan. Tapi ikhtiar tadi. Apa nah? Hah? Padahal kawa haja pang kaina. Tapi ihtiyat ini itu pang, ihtiyat ini diberati, memang diberati. Ini bagian sini nang paling aneh di bagian sini, makanya coba pahami dahulu bagian nang tadahulu di bagian sini makanya mutahayyirah nang maitung bingung, maaja bingung. Banyak ada masalah di sini. Paham lah? Paham nih? Sebujurnya ada tingkatannya lagi karena ini bahas di sini berkaitan, minik berkaitannya, putar-putar kepala. Awas dulu, perhatikan. Wa idza aradat an taqdiya yauman fatasumu yauman, dan apabila menghendaki ulih dia akan mangkada satu hari, wa tasumu yauman, dan puasa satu hari, summa salisa ba'dahu, kemudian yang ketiga sesudahnya, summa sabi'a, kemudian yang ke-17. Fayahsulul yaumu biyakinin, maka hasillah satu hari dengan yakin. Nah, ini kan tadi misalnya 30, iyalah. 30 nih. Kalau 29, paham 29? Kalau 30 kan berarti 30, 30, sini 30 berarti dua, ya lah. Berarti kalau 29, 29 berarti satu jadi kalau lah. Nang anu nih, nang ini kan sudah 28 dah, nang satunya nih, nah, seandainya situ 29, 29, berarti satu aja lagi nang kurang, ya kalo. Berarti kan Ramadan tuh 30 atau dua, kalau 30 tadi 14, 14, 28. Di sini dua sisanya, ya kalo, mancukupakan. Kalau ini 29, berarti 14, 14, 28, berarti satu aja lagi nang mancukupakan. Nah, satu nih kaya apa supaya dapat satu nih? Ya lah. Bila handak nang kaini-kaini ya banyak puasanya ya lah, ini tanyaman puasanya nih, nang 3 hari aja puasanya. Sakira bujur-bujur di waktu nang suci. Mana nih anu nih? Nah, lihat lagi mana kamu hapus. Mana? Di atas. Lain itu, tadi ada nang anu, yang buruk. Gugur kah? Ah, ingat lagi. Di kantong lah. Di kantong, saya jangan ingat lagi. Ah, lalu caranya, oh, jangan dihapus, lapah mak. Mana? Hapus deh. Lima, empat, tiga, dua, satu. Nah, perhatikan. Ujar sidin caranya pulang. Nang satu nih nih. Coba ada nang paham bunyi nah. Di hari pertama. Kemudian di hari yang ke-13. Sini. Sama di hari ke-17. Nah, sini nah. Sama kayak tadi lah. Seandainya, perhatikan, seandainya awal inya haid di sini, ya lah, inya puasa sini, sini puasa, berarti selesainya di 16. Inya kan puasa hari satu, hari ke berapa tuh? Hari ketiga itu kayak bingung. 13 bingung. 13 bingung. Nah, misalnya puasa tuh diambil dari sini ya kalo, ya lah. Berarti kena akhirnya di mana? Di 16. Sedangkan inya puasa satu, di hari satu, tiga sama 17. Mana nang sah? 17 ya kalo, pasti sah lah kalo lah. Berarti bila puasa ketiganya, oh, jar, bisa hari kedua ya, apa ikam nah, jar. Inya puasa dari satu lah kalo lah. Bila satu, inya puasa satu, tiga, 17. Jurang bisa tanggal 2 mulai haidnya, kaya apa ikam? Inya puasa tanggal 1, 2, haidnya sampai 17. Hari satu nang sah, ya kalo, pasti. Jurang kada bisa, bisa di berapa? Di hari ketiga. Di mana sahnya? Sahnya di mana? Satu, ya Allah, iyalah. Dua kah? Nang sah di mana? Inya puasa satu, tiga, dua, inya dua kada puasa lah pokoknya. Satu, tiga, ya Allah. Di mana dua datangnya dua? Nyata-nyata bicik sih. Yalah. Bila sini inya, apa namanya, haidnya datang di sini ya kalo nih. Berarti kena sahnya mana? Sini, yalah. Paham? Ya kalo. Berarti kan pasti bilanya manggawi di satu, di tiga lawan di 17, pasti ada nang sah satu hari itu. Ini pang mutahayyirah lapahnya, ya lah. Memang kayak itu hukumnya. Yang mana? Nang nomor tiga kah? Nang mana? Satu. Kira-kira aja, ayo, ayo. Ayo. Ayo, Babak. Dapatnya tiga di mana? Ayo. Pak, dapatnya di tiga. Ayo. Ayo. Kaya apa dapatnya tiga di mana? Nah, ayo. Ini pasti ada dong ini deh. Ya Allah, bisa napa gitu? Ya lah. Nang satu nang pasti sah di tiga ini kaya apa? Mau pang. Misalnya haidnya di ampat. Di ampat. Ya kalo? Di ampat misalnya haidnya, ya lah. Berarti mana sah? Tiga, berarti nang sah di tiga sini. Hitung satu ni kan lah, nah, nya sini lah, dari sininya apa namanya, puasa, ya Allah lah. Dihitung 15 nah. Lah, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pas ini 16 nih nah. 16 apa tadi? Hitungannya. Berarti sini nang sah. Paham lah? Apa? Tanggal 18 nih. 17, 17, 17. Alah, itu 19 itu tadahulu. Ini tadahulu, ini jangan dibuat nih, ini 18, 19 ini jangan dibuat itu. Babulik pulang sini. Paham hitungnya? Hitung tadi, hitung nang apa namanya? Masa suci 16 hari. Inya kan puasa sini, puasa lah. Ya kalo, paham lah maksudnya lah. Nah, inya batakun dapat di tiga ni mana sahnya? Dapat di tiga sahnya tu di mana? Inya batakun ni di mana sahnya dapat di tiga? Kada mau dihitung nah inya, maitung nang sini aja, maitung nang 15 hari waktu haid. Di mana nang luput di situ, nang 15 hari itu? Kalau mulai 14 misalnya lah, inya 14 apa dihitung? Haid, ya kalo ya lah. Sini inya puasa, ini sini puasa, sini puasa, sini puasa. Dihitung, kaya apa hitung? Undung nih. Tiga hari. 17. Satu aja, makanya tiga hari. Jangan sebagai puasa. Tiga aja, nang memastiakan bujur-bujur suci. Hah? Apanya? Imbah kan nang 2 bulan tadi, imbah puasa Ramadan sakali 30 hari, 29 pulang lah. Apa dia 29 misalnya. Makanya 29 ya kalo. Kemudian nang ketiga pulang. Jangan 29. Tiga hari, tiga hari apa? Di bulan ketiga itu nah, di bulan ketiga itu 3 hari ya puasanya. Jangan nang 17 hari. Ini kepala 17 hari ya lah. Ya, pertanyaannya nanti di tiga nih, mana dapat di tiga? Bila mulainya puasa, seandainya mulai tanggal 4, berarti di tiga nang kana, ya kalo ya lah. Karena kayak hitung 15 hari kan sampai sini aja, sampai dua aja. Ya kalo. Paham lah? Paham kada? Kena diulang lagi nih kalau paham. Yang tadi. Paham kada sih? Paham kah? Paham kah? Nah, ojak kada paham sama nih, kanakan dong. Yang menghitung 3 hari plus satu itu namanya kada 30 hari di Ramadan. Apanya? Bila kada 30 hari di Ramadan, kada bayar menghitung yang 3 hari puasa dulu. 3 hari mana? Yang kan 3 hari dihitung satu hari yang sahnya. Itu bila keluar darah di Ramadan 29. 29 hari aja. 29, kan tadi kan kalau 30, 30 kan berarti 30, 30 berarti kena, nang sah kan bagian sini berarti hanya 14 tiap bulan, berarti 28. Berarti 28 kan kalau 30 berarti dua lagi, ya kalo ya lah. Ya kalo, tapi kalau nya 29, 30, kalau 29 berapa? Satu, ya kalo ini nih, satu nih. Satu aja lagi berarti bila 29, 29 berarti sini 14, 14, satu sini. 14, 28 kok. Satu aja lagi 29. Pas 29, ya kalo. 14, 14, 28. Ya lah. Berarti ya kalo satu aja lagi 29. Sabulan 3 hari berarti pulang menambah. Apanya? Puasanya. Sabulan 3 hari. Ada sabulan gede, 29 jadi. 29. Bisa, misalnya 29. Hah? Misalnya 29. Bulannya. 1 bulan 9 hari, berarti sebulan tambah. Pokoknya itu berarti 29 jua, bilanya lah 29 jua, tapi kita tetap tambah sehari sini. Paham? Tambah sehari. Apanya? Tambah 3 hari, gak 1 hari. 3 hari. Itu mana nih memberisakan gini? Berarti ada yang nih, ada kah? Bagian sini mata kali. Makanya mutahayyirah namanya ya. Ini nampak oleh ini. Paham lah? Di bulan? Ah, jangan dihitung hari raya tuh, jadi hitung. Bes. Apanya? Kada, jangan masih akan pas akan bulan, kada pas akan hitungan nang makalinya berapa hari? 30, jangan diandak di awal bulan pasti kada mau pang pas. Berarti kan sampai ke anu, karena bilanya nang anu berarti ke bulan apa ya, Syawal? Nah, satu di situ. Apanya? Apanya? Tadi kan mulai dua lo lah, mulai dua lo, kada mulai dua lo kok. Beli 30 kan berarti kan sampai 1 Julkaidah berarti. Kada mau 13, tetap 14. Makanya di Syawalnya aja kah? 13 berarti. Jangan digarisi di bulan itu aja ya kalau. Itu puasa bulan Syawal aja, 1 Syawal puasa. Ini pertanyaan ini nggak berita. Apanya? Kada apa tuh jimak? Kan jadi awal bulan berarti 30, 30. Berarti hitungan 2 bulan 60 hari. Ya, nya kan ada hitungan bilanya kayak kafaratul jimak tuh itu apa namanya? Syahrun adadi namanya. Syahrun adadi itu berarti digenapkan 30, 30. Nya kan ada syahrun kamari, ada syahrun syamsi. Kalau syamsi itu kan nang kita yang ini nah, Januari itu. Kalau biasanya di fikih itu dipakai itu syahrun kamari, bisa 29, dua. Ada di bab tertentu karena ada namanya syahrun adadi, itu dicukupkan 30. Itu masuk kafarat itu. Itu karena 30 itu kada mesti misalnya harus bulan anu kada, makanya syahrun adadi. 30 sabulan, 30 sabulan, 30. Yang penting 60 berarti bilanya kena 2 bulan. Belum paham? Takun pang. Ngaji, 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 rancak, harus ngaji dulu. Udah, katanya dulu. Bah, ini kan kada selesai dulu, belum lagi. Paham kah? Apa? Bemiknya lah. Miknya ada, tadinya panjang lah tadinya lah. Yang ini barang, yang ini barang. Yang apa? Bulan ketiga. Nih, ini kah? Oh, ini kah nih? Apanya? Kamu tiga. Ayo tuh kayak tadi, iyalah. Bila mulai, bila seandainya mulainya dari 4, iyalah. 4 hitung berapa hari itu? Tujuh, delapan, pas ini berapa? 13, 14 ya lah. 14, 15, 16, berarti di sini nang sah. Hah? Ah, kayak itu anunya ya, bah, kalinya mau masakan lah. Sampai 17 aja kah? Ya, 17 aja. Intinya gawi kayak ini aja, makanya bingung kan, misalnya bingung, yang ada minik ikam dulu apa? Intinya bilanya nang sudah nang sehari aja lagi, apa namanya, geganjilannya lah. Gawi nang kaya ini nah, pasti ada nang sah itu dah. Pasti ada nang sah, ya lah. Paham kah? Jangan mikirkan yang lainnya dulu. Pasti ada nang sah. Mikirkan tiganya tuh kaya aja. Hari ketiga, iya tadi kemungkinannya bisa luput. Makanya satu, dua, tiga pasti ada nang sah itu. Paham lah? Terus sudah rumus urang lagi, sudah rumus urang dah itu. Kalau tarus berarti kayaknya, soalnya kalau nya nang misalnya di sini kan, kalau di sini misalnya suci, napa ini ya Allah? Bila sini suci misalnya sini, sini suci ya misalnya nih, ngapa nang ini? Baik nang satu hari langsung suci pasti ya Allah ya lah. Atau di bulan Syawalnya misalnya kadada apa, suci, suci. Tetap 30 hari bulan Syawal, karena kan nya mangkada nang tadi. Mangkada nang pas nang 30 hari tadi kan kemungkinan inya haid 30 hari lah kok, tetap 30 hari. Iyalah. Misalnya 15 suci, 15 haid di bulan Syawal. Berarti hitungan yang asalnya berapa tadi? Berapa tadi? 15 haid, 15. Kada mau 15, kada mungkin. 15 itu pastinya kayak tekan 16 deh. Eh deh, berarti 14 buat suci. 14 di Ramadan kemungkinan sucinya, nang pasti suci 14 hari, Syawal lawan nang Julkaidah tadi 14 hari. 28. Bilanya suci dah, apalagi 2 hari lagi lah. Kalau sini kada kawa ada, apa lagi? Langsung aja. Langsung aja lagi. Paham? Mulai deh berdiskusi nih. Ya, kalau bisa sampai jam 3 belajar ini. Dah, tanyakan dulu, dah. Mulai. Ihtiyatnya tuh mulai awal. Sebulanan berarti misalnya keluar darahnya tuh misalnya 50 hari. Berarti 50 hari itu ihtiyat berataan. Bila mutahayyirah, mutlakah. Paham lah? Kaina saurang jua tadi. Itu pang. Niatnya ya istibhah lah. Bilanya mandi, niat mandi, ya lah. Niat mandi, niat mandi. Bila puasanya? Puasanya niat puasa aja. Kalau ini puasa wajib. Ya Allah, puasa wajib, sembahyang wajib. Bila ihtiyatnya tadi 50 hari, berarti inya mandi yang setiap handak sembahyang fardu tadi kan selama 50 hari. Selama 50 hari berarti setiap sembahyang fardu inya wajib mandi. Apanya? Betul. Pokoknya bila setiap sembahyang wajib mandi. Alah, kalau ada. Apanya? Kada apa-apa ai. Makanya dalam sembahyang tadi. Boleh dalam sembahyang. Kada jua. Makanya boleh dalam sembahyang. Ada pertanyaan lagi, ada lah? Abang? Apanya? Patangan mana? Mulai berapa? Mulai 10. Berarti wajib berapa kalau kena? Di kada 20. Kada 20 jua di kadanya. Apa? Misalnya dari dua, biasanya dari tanggal 20, misal tanggal 10 kah? Berarti kan 20 hari lah kotanya, ya lah. Berarti kan selama 20 hari itu kan kemungkinan haid, kemungkinan Suci. Kena bilanya bulan Syawal kena 20 hari jua. Hah? Lalu kena bilanya misalnya mulai apa namanya tuh, mulai situ misalnya lah berapa hari tuh, 15 hari, berapa, 15 hari? Empat, empat, empat berapa? Bila istihadah pulang sini. Berapa? Delapan, tambahi berapa sisanya? 20. Apa dia? Bisa jadi, iyalah, nang apa tuh, maanui nang anunya tuh, nyisa nang nya kan tadi, nang delapan jalo lah. Sisanya tuh kadang suci dah, balik lagi. Ya kalau taman aku lah. Kalau inya nang apa nak 20 tadi itu kan suci kah kada kah? Tetapi karena mengganti nang kemungkinan haid tadi. Hah? Menunda pang, ya Allah jelasnya menunda deh. Bila mati kah ada tanggungan kena. Kita kalau puasa, kalau misalnya ada tanggungan, itu kawa bayar fidyah. Misalnya kan ahli waris kena bayar fidyah ke tuan guru misalnya. Bayar fidyah itu nang menggantinya nang keadaan puasa tuh. Boleh. Berarti misalkan fidyah tuh kawa ditebus dengan harta kan, misalnya urang yang kada duit. Apanya? Namanya kada jua pang, ngintu kan gara-gara misalnya tadi mati orangnya, lalu bukan berarti nang kalau inya sengaja misalnya bayar fidyah itu ada terima Tuhan. Itu pasti itu kan seakan-akan tuh meremehkan, apa namanya, kewajiban. Ya kalau jelas kada boleh. Ini kan karena memang inya kada sawat. Secara hukum fikih memang inya dibayar fidyah itu sah, tapi Tuhan tahu inya pada inya itu banu, itu main-main. Kadang-kadang aku sembahyang di kan aja, ada aja apa tuh, bahilah kah? Ya kalau jangan bahilah ya kalau, nah itu tetap ai secara nang hukum fikih memang bahilah, tapi Tuhan tahu banyak sembahyang bisa berdiri. Paham kan eh? Lanjut dulu lah. Lanjut dulu. Nang ketiga tadi pikir dulu. Sadisan yang keenam. Al-mutahayyiratu dzakiratu lil waqtin nasiyati lil adadi. Mutahayyirah adz-dzakirah, ingat, lil waqti, bagi awal haid. An-nasiyatu lil adadi, lupa jumlahnya. Nah, inilah. Haidnya tahu awalnya, tapi jumlah haidnya kada tahu. Banyak kada tahu, kada ingat, kada ingat, ya, kada ingat ya tadi. Itu pang, gila kalau. Al mutahayyiratu dzakiratu li waqti adatiha, mutahayyirah yang ingat bagi waktu kebiasaannya. Maksudnya awalnya. Wan nasiyatu li adadi adatiha, dan lupa bagi bilangan adatnya, jumlahnya kada tahu. Aku haidnya Senin ya. Hari biasanya di awal bulan misalnya ya lah. Awal bulan. Tapi kada tahu pang jumlahnya tuh, ingat lagi. Nah, itu namanya nasiyah lil adad. Nah, lalu hukumnya sini ada empat. Anna lil yakini hukmuha, anna lil yakini minat tuhri hukmat tuhri. Bahwasanya bagi yakin daripada suci, yaitu hukum suci. Nah, karena ada nang yakin sucinya, berarti dihukumi suci. Satu lah tuh hukumnya tuh, kita tuh. Walil yakini minal haidi hukmal haidi, dan bagi yakin daripada haid hukmal haidi, yaitu hukum haid. Ah, di kepala nah. Dua adalah amma zamanul muhtamilu, adapun masa yang memungkinkan lil haidi wat tuhri, bagi haid dan suci. Fahukmuha, maka bermula hukumnya kahaidin fil wat'i, seperti haid di dalam jimak, wa massil mushafi, dan menyentuh mushaf, wal qiraati, dan membaca Al-Quran, fi ghairi salati, pada selain salat. Tiga dah. Yalah. Yalah, tiga dah. Wa katahirin fil ibadatil muhtajati lin niyati, dan seperti suci di dalam ibadah yang berhajat kepada niat. Nah, berarti ini Seperti suci beribadah kaya sumbahyang, kaya puasa, ya lah. Maka bagi orang nang mutahayyirah, ingat awal haid, kada ingat jumlahnya. Paham? Maka bagi inya tadi, nah, perkara-perkara ibadah itu hukumi hukum suci, berarti wajib, ya lah, nang kada wajib, ya kalo. Kemudian nang kaya jimak, itu mushaf, kemudian baca Quran, itu kada boleh, ya lah, dihukumi haid. Tiga lah tadi dah. Wa inihtamalal waqtu inqita'an. Nah, dan jika memungkinkan oleh waktu, inqita'an, akan terputus. Wajabal ghuslu likulli fardin, niscaya wajib oleh mandi bagi tiap-tiap fardu. Wa illam yahtamil inqita'an, dan jika tidak memungkinkan inqita'an akan terputus, wajabal wudu'u likulli fardin, niscaya wajib oleh berwudu bagi tiap-tiap fardu. Tuh tiga tuh, empat hukumnya lah. Di satu, bila yakin suci, hukumi suci. Bila yakin haid, hukumi haid. Ada yang ketiga, itu kemungkinan bisa dianggap suci, bisa dianggap haid. Yang keempat, bisa dianggap suci, bisa dianggap haid, tapi inqita'an, kemungkinan di sana darahnya putus. Paham lah? Nah, kalau kemungkinan darahnya putus, tadi wajabal ghuslu likulli fardin, maka wajib mandi tiap-tiap handak sembahyang fardu. Paham lah? Apabila kemungkinan inqita'an darahnya putus. Katakan, tambah tuh, perhatikan. Contohnya, paham contohnya nah. Misalun, misal. Qalat, berkata mutahayyirah adz-dzakirah lil waqti an-nasiyah lil adad. Bilanya jaku hiya, hiya, berarti ini tuh lah urangnya lah. Kada usah lagi dibahas al-mutahayyirah, kapanjangan ya lah. Bila qalat hiya, jaku berarti iya tuh keduanya. Berkata oleh hiya, kana ibtida'u haidi, adalah awal haidku, min awwali yaumin minasyahri, daripada awal hari, minasyahri, daripada satu bulan. Wala adzkuru ghaira dzalika, dan tidak ingat oleh aku selain demikian itu. Nang tahu aku pokoknya di awal bulan aku haid. Yalah itu aja, berarti di awal bulan pasti haid. Fahukmuha, maka bermula hukumnya, hukumnya hiya. Tahu tadi hiya lah lah. Ya, tahu lagi dah. Anna yauman wa lailatan, bahwasanya satu hari satu malam, min awalis syahri, daripada awal bulan, haidun, yaitu haid, biyakinin, dengan yakin. Tsumma taghtasilu ba'dahu, kemudian mandi oleh dia sesudahnya. Wa tasiru fi tuhrin masykukin fihi ila akhiril khamsata asyara. Dan jadilah pada suci masykukin yang diragukan fihi padanya suci ila akhiril khamsata asyara sampai 15 hari. Lalu sisanya itu nang keluar darah itu suci kah haid kah? Suci kah haid kah? Kemungkinan ada dua, ya lah. Fatusalli, maka salat oleh dia, wa taghtasilu, dan mandi oleh dia, likulli fardin, bagi tiap-tiap fardu, li jawazin qita'id dami, karena bolehnya terputus darah. Wa ma ba'dahu, dan sesuatu sesudahnya 15 hari, tuhrun, yaitu suci, biyakinin, dengan yakin, ila akhir syahri, sampai akhir bulan. Fatatawadda'u likulli faridatin, maka berwudu oleh dia bagi tiap-tiap salat fardu. Paham kada? Tadi hukumnya ada empat lah tadi, tadi. Seperti itu. Kita anggap sabulanan lah, apa, sabulanan haid. Ya kah? Satu, dua. 16, 17, 30 misalnya itu. Ujarnya, aku haid jarnya. Biasanya haidku tu di bulan pertama, tapi aku kada tahu jumlahnya berapa hari, ya lah. Nah, paham jumlahnya berapa hari? Pokoknya di setiap satu bulan itu aku haidnya di hari pertama. Nah, paham lah. Inya keluar darah sabulanan. Paham? Sabulanan berarti 30 lah. Perhatikan. Berarti hukmuha anna yauman wa lailatan min awali syahri haidun biyakinin. Nah, berarti inya kan mengaku tadi, jarnya aku di awal bulan haid, ya kalo. Nah, berarti di sini haid. Yakin. Berarti sini hukumnya haid, ya lah. Ya kalo, berarti hukum haid apa-apa sini? Berlaku baginya lah, ya kalo. Kemudian perhatikan. Summa taghtasilu ba'dahu wa tasiru fi tuhrin masykukin fihi ila akhiri khamsati asyara. Kemudian dari 2, perhatikan, dari 2 sampai paling banyak masa haid berapa? Mulai 1 nih, sampai berapa? Sampai 15 ya, ya Allah, tapi hitungannya kada 15 sampai hari ke-16. Ya kalo, ya lah, misalnya sini habis asar, ya kalo, berarti sampai hari ke-16 kalau sini nah. Nah, berarti perhatikan. Berarti mulai 2 sini, ini mulai 2 sini nih. Mulai 2 sampai 16. Kemungkinan haid, kemungkinan suci. Ya kalo, ya lah. Karena kan nang pasti haid di sini. Tapi kan sampai ke-15 ini kan masih waktu haid, ya kalo. Kalau darah sini nih. Berarti kan mulai sini sampai sini kemungkinan haid karena masih dalam waktu haid kalau sini. Kemungkinan suci. Ya kalo. Karena nang pasti haid di sini aja. Paham kah? Nah, lalu apabila sini mungkin suci, mungkin haid, ya lah. Kemudian perhatikan. Lagi sinilah mungkin suci, mungkin haid. Kan kemungkinannya haidnya hanya 1 hari, berarti darahnya terputus lah kalo bila 1 hari, ya kalo, ya lah. Berarti kan di sinilah mungkin haid, kemudian mungkin suci, kemudian mungkin inqita. Kan seandainya, perhatikan, seandainya hanya 1 hari haidnya, berarti kan terputus darah, berarti kan inya wajib mandi. Maka bagi inya tadi apabila mungkin haid, mungkin suci, kemudian inqita pulang, darahnya mungkin putus, maka wajib bagi inya tiap-tiap sembahyang fardu mandi. Paham lah? Karena ada kemungkinan inqita. Paham? Paham kada? Ya kalo, karena kan inya kemungkinan satu sini aja. Berarti darahnya mungkin putus. Bila darahnya mungkin putus, maka wajib mandi tiap-tiap fardu. Paham kah? Paham nih? Ini paham, paham? Berarti kena kalau inya sini kan, sini yakin tadi haid, ya Allah, berarti hanya sampai hari ke-6. Berarti kena mulai hari ke-17 lah, misalnya 16 imbah asar, ya Allah, sampai 17 berikutnya, sampai ke akhir bulan. Itu karena inya hanya wajib baudu. Karena inya kan sudah sini dianggap suci. Misalnya kan tadi imbah asar itulah, apa namanya, haidnya, ya Allah. Sini berarti 16 imbah, berarti imbah asar tu kena hitung aja lagi sampai berikutnya itu inya hanya wajib baudu aja lagi. Kayaknya sudah dianggap suci dalam artian istihadah. Paham lah? Istihadah dianggap suci berarti inya. Paham? Baudu, maksudnya sebelum baudu tu kan barisihi dahulu, ya lah. Anu dibasuh pabriknya payung tagar, ya Allah, ya lah. Kemudian hanyar disumbat, ya lah. Kemudian hanyar diplester. Nah, ya lah. Bedakan hukum haid tadi, kemungkinan haid, ya kalo, yakin haid, yakin suci. Kemudian apa namanya, mungkin inqita, paham lah? Bila mungkin inqita tadi, berarti itu wajib mandi tiap-tiap fardu. Kalau inya kadada inqitanya kemungkinan, nah, itu karena inya kada wajib mandi, baudu aja, baudu aja inya wajib. Berapanya kan? Paham kah? Paham, lanjut. Baik, kam paham? Manganaakan hukum yakin suci, yakin haid, kemungkinan suci, kemungkinan haid, kemungkinan suci, kemungkinan haid, kemungkinan inqita tadi. Paham kah? Anu akan ngitunya, maamalakan ilmunya ngitu, paham lah? Perhatikan. Saya kira paham di mana nang mungkin haid, mungkin suci, tapi kada mungkin inqita. Baik, ikam paham? Belum paham lo? Paham lah? Ikam kalau inqita tadi kemungkinan darahnya putus berarti wajib mandi tiap-tiap fardu. Ya lah, berarti kan sini nah, ini kan sini kan kemungkinan haid, kemungkinan suci, karena sini kemungkinan inya sehari haja, ya lah. Berarti sini sudah kemungkinan darahnya putus. Berarti selamanya sini wajib mandi. Perhatikan contoh yang kedua. Misalun, qalat mutahayyiratun, berkata mutahayyirah. Ini kan lagi hiya, ya lah, ada lagi. Ada deh uangnya sini. A'lamu, ujar si mutahayyirah, aku tahu, anni uhidu, aku haid. Ahidu kah? Ahidu, aku haid. Fis syahri, di dalam satu bulan. Marratan, satu kali. Aku tahu inya satu bulan tuh ada aku satu kali haid. Wa akunu, dan jadilah aku, fi sadisihi haidan, pada hari keenamnya haidan, yaitu haid. Wa hukmuha, bermula hukumnya mutahayyirah ini, anna sadisa haidun, bahwasanya yang keenam yaitu haid, biyakinin, dengan yakin. Wal asyrul akhiru, dan 10 akhir, tuhrun, yaitu suci. Ah, banyak lagi nah. Biyakinin, dengan yakin. Nah, ya kalau di sini ada haid dengan yakin, ada suci dengan amalkan masing-masing. Paham lah? Ada anunya deh. Perhatikan. Wa minas sadisi ilal isyrina, dan dari 6 sampai 20. Yahtamilul inqita'a, memungkinkan akan terputus darah. Dunat turuwi, tidak datangnya darah. Wa minal awwali, dan dari pertama, ilas sadisi, kepada yang keenam, dari hari yang keenam. Yahmilut turuwa, memungkinkan oleh datangnya darah, fakat, saja. Paham belum? Belum? Baminum lah. Mana satu tadi? Tadi ada satu kan, anu. Tegugu kah? Di kantong ada di. Kupiah pang ada di jua. Kalau wai di sini hatat nama ya. Lihat lagi itu nah misalnya Jokona ya ya lah. Banyak betakun pang. Jis, sajam ada, Jis? Tak ada sajam. Sajam berapa? Berapa? Mau apa? Berapa 2 jam ada? Berlabel lagi. Tadi yang katakan nih, yang bagian hiya, bagian hiya, hiya tadi nih. Itu kan tadi ada empat, ya Allah. Ada yakin haid dihukumi, yakin suci, ada maskuk. Maskuk itu hanya suci dan haid, tapi inya kada